Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Lub sij hawm no kuv yuav los qhia txog rau peb cov phooj ywg uas tseem tsis tau paub mus yuav txhua yam lossis yuav khoom siv nyob rau saum internet na. Hnub no zaj video no kuv yuav qhia txog hais tias yuav ua li cas thiaj mus yuav tau khoom nyob rau saum internet. Muaj ib txhia phooj ywg lawv twb paub lawm tiam sis muaj ib txhia tseem tsis tau paub no ces zaj video hnub no kuv yuav ua qhia txog mus yuav khoom nyob rau saum internet. Xws li cov phooj ywg nej twb paub lawm thov zam txim rau kuv thiab na. Zaj kuv ua no ces qhia rau cov uas tseem tsis tau paub xwb, yog cov twb paub lawm ces nej twb paub paub lawm, nej mus yuav ces tej zaum nej kuj ua ib yam kuv thiab. Xws li peb yuav ua li cas thiaj mus yuav tau txhua yam lossis khoom siv nyob rau saum internet. Saum internet nuav mas yog lawv, koj xav yuav dab tsi ces koj sau, ces koj dam ces lawv yuav nqa tuaj txog kiag ntawm koj tsev, tsis tas koj yuav mus yuav lossis mus nrhiav pem tej kiaj khw. Xws li ib thaj tsam ntawm koj, koj xav yuav ib yam khoom twg, koj lub chaw nyob lossis ib puag ncig ntawm koj nws tsis muaj yam khoom ntawd, ces peb kuj tsis pom qab yuav thiab. Txawm peb yuav los peb yuav mus deb deb mus puag nram tej theej fuv mas thiaj muaj xwb. Mas qhov no kuj yog ib qho uas yooj yim rau peb cov uas laj laj mus rau nram tej. Tiam sis yog tias koj mus xaiv tau no ces nws kuj yog ib qho uas zoo kawg nkaus. Yog tias koj tsis khoom mus ces koj cia li dag tuaj xwb. Tiam sis cov koj dag no los thiab cov koj mus xaiv no kuj zoo ib yam nkaus, nws kuj thooj ib yam nkaus tsis txawv. Tiam sis mas yog nyob rau piv xam koj yuav nqi tas tej no ces yog koj mus xaiv no los ces koj yuav xaiv tau lub nrov zoo tsis zoo ces koj paub, koj xaiv lub twg koj xaiv nrov haum, koj nyiam nrov li cas koj xaiv lub ntawd. Ho yog koj dag tuaj no ces koj tsuas yog pom lub taub xwb, nws tsis pom qhov nrov. Ces xws li koj tsis khoom mus no ces koj cia li dag tuaj xwb nws tau kawg li. Lub sij hawm no kuv yuav qhia rau peb tias yuav mus ua li cas thiab dag li cas thiab mus nrhiav li cas thiaj tau cov khoom uas nyob rau saum internet. Ua ntej no peb mus rau lub Google. Peb mus rau lub Google, thaum kws mus txog ntawm no ces peb sau, koj xav yuav yam khoom dab tsi ces koj sau, tsis hais ris tsho los yog txhua yam taub, nqi tas los dag aub gam, lossis khoom siv ris tsho, lossis tsuas yog khoom siv xwb ces tej điện thoại los tej TV, tej máy tính laptop, máy tính bàn lossis xov tooj, txhua yam nws muaj tag nrho, tsuas yog koj sau ces yeej tau lawm. Tsis muaj ib yam tias koj sau es sau mam tsis muaj na cov phooj ywg, tsuas yog koj xav tau yam twg koj sau ces nws tau lawm. Piv xam ntawm no kuv twb sau sau ib cov no, kuv twb dag dag ib cov tuaj xws li kuv dag, yam kws yog peb sau mua bán gậy chụp hình no. Lub no ces nws yog ib tug pa xws li muaj ib txhia twb paub lawm, nws yog ib tug pa uas nws tsuj ntawm koj lub xov tooj. Ces piv xam koj xav yuav tus pa no no ces koj cia li mus sau kiag lub npe no, koj cia li nias kiag. Thaum tawm no tuaj lawm puas yog? Tawm no tuaj ces ntawm no nws, koj nias lub twg los yeej tau tag nrho vim tias ntawm no nws muaj ntau ntau yam, ntau ntau lub kwm hees, seb koj nyiam yuav lub kwm hees dab tsi, kwm hees Lazada lossis lwm lub kwm hees los tau ib yam nkaus. Peb nias mus seb nws yuav tawm li cas tuaj. Xws li thaum kws tawm li no tuaj lawm puas yog? Tawm li no tuaj no ces koj saib ntawm no nws muaj cov gậy chụp hình, cov no nws yog cov qe qe thiab xws li lub no mas nws yog qe tag li no lawm, xws li cov tim no mas koj rho tau ntev lossis koj ua tau luv. Thaum koj tsis siv ces koj muab tso luv luv kom yus thiaj zoo coj tau kab ke thiab. Thaum koj tsuj duab lossis koj thaij duab ces koj muab rho ntev ntev los, xws li yus ob leeg thaij ces koj rho ntev ntev los, lossis koj ib leeg thaij yeej tau ib yam nkaus. Xws li lub no mas yog 150.000 đồng, lub tom no mas 99.000 đồng. Nws yeej muab cov kim thiab cov xab yeeb cov pheej yig tej, seb koj nyiam yuav lub zav twg ces koj dag xwb. Xws li lub no mas 99.000. Tus no 99.000 ne. Xws li lub ống kính, ống kính puas yog 299.000 ne. Lub tom no 40.000 ne. Nws li no na, nws tawm ntau ntau yam no tuaj ne. Kuv nias raug lub dab tsi sub yom. Xws nej pom lub no, lub no ces nws tias nhấn nút chụp ảnh Bluetooth cho điện thoại no puas yog? Piv xam koj xov tooj koj muab kết nối rau lub no ces piv xam yus ib leeg xwb mas tsis muaj neeg tsuj rau yus, ces koj muab koj lub xov tooj txawb rau ib qhov chaw, ces koj coj lub no ces koj cia li sawv tim no, lossis koj lub xov tooj nyob tid koj muab teeb tau tid ces koj sawv rau tim no koj ib nias lub no xwb ces nws thaij kiag rau koj lawm. Nws haib kawg li. Piv xam yus mus rau tej qhov chaw zoo zoo nkauj yus nyiam nyiam, rau qhov yus ib leeg xwb mas tsis muaj lwm tus yuav thaij rau yus mas yus ua cas yus thiaj thaij tau mas koj yuav siv lub no. Koj kết nối Bluetooth rau ces koj muab koj lub xov tooj txawb rau tid ces ib qhov chaw siab lossis qhov chaw li cas los tau, tsuas koj nyiam thaij li cas koj tso li ntawd. Ces koj nyob rau sab tim no, koj ib tes xwb ces koj lub xov tooj nws cia muaj peev xwm thaij koj cov duab lawm. Nws siv no puas yog? Piv xam cov no, thaum koj pom no mas yuav ua li cas koj thiaj mus yuav tau cov no mas nws no na. Piv xam kuv yuav yuav lub ống kính no, chụp ảnh tự sướng góc rộng no puas yog? Mas koj xav yuav lub no no ces koj nias kiag mus rau lub no. Nias kiag rau na, nws yuav tawm no tuaj. Thaum li no tawm li no tuaj ces nws yog li no na. Giá 40.000 đồng, giảm 5% tổng đơn khi mua trên một sản phẩm trên 40K puas yog? Lawv giảm 5% rau yus. Tặng kèm phần quà bí mật 2017 puas yog? Koj xav yuav lub no ces koj nias kiag mus rau lub mua ngay puas yog? Ib nias rau lub no. Thaum koj mus li no mas koj yuav mus rau npe ne, li no na, nws yuav tawm li no tuaj ne. Piv xam thaum kws tawm li no tuaj yuav ua cas koj thiaj yuav tau puas yog? Tổng này, anh chị có muốn nhận thông tin khuyến mãi không? Đặt hàng li no na. Piv xam lub qhov no nws yog koj yuav seb koj yuav tsawg lub. Piv xam koj yuav ib lub ces koj tso xuv ib, koj yuav peb lub ces koj tso xuv peb, koj yuav tsawg lub ces koj tso lub xuv ntawd raws li koj yuav ne. Koj yuav ib lub 40.000 puas yog? Ho yog koj tso ob lub ces nws 80.000. Koj yim txhab yim yuav tau ces nws yuav cov nhân 40, 40 mus saud lawm. 40 cộng 40, 80 puas yog? Yog ob lub na. Piv xam no vui lòng nhập địa chỉ để biết thời gian vận chuyển no puas yog? Lawv tias koj rau koj lub npe, koj chaw nyob, seb koj nyob rau qhov twg lawv thiaj paub xa tuaj rau koj no puas yog? Lawv xa tuaj txog kiag yus koj mam khaws nyiaj rau lawv xwb na. Xws li tên anh chị no puas yog? Seb koj lub npe hu li cas ne, koj rau rau ne. Số điện thoại ví dụ, piv xam koj rau koj tus npawb xov tooj rau no, koj rau koj tus npawb xov tooj rau qhov no, qhov no na, koj rau koj npawb xov tooj rau qhov no. Địa chỉ, địa chỉ qhov, địa chỉ mas nws yog koj chaw nyob ne, koj lub xav, piv xam koj nyob rau, koj nyob pem tsev ne ces koj nyob, koj thuộc lub xav dab tsi ne, ces koj sau lub huyện dab tsi, lub tỉnh dab tsi koj sau, lossis koj nyob thành phố ces koj nyob phường dab tsi, khu dab tsi ces koj sau rau lawv thiaj paub xa tuaj rau koj, vim tias tib neeg ntau ntau ces lawv kuj tsis paub lawm. Koj yuav tsum rau koj cov chaw nyob kom yog yog mas lawv thiaj paub xa tuaj koj na. Ghi chú về sản phẩm, qhov no koj xav kom koj yuav sau li cas mus rau qhov khoom koj yuav yuav no ces koj sau rau qhov no. Tổng cộng 40.000, phí vận chuyển 10.000 đồng trong nội thành, trong thành Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh puas yog? Qhov no lawv tias thaum kws lawv tuaj txog ces koj tsum muab 10.000 rau lawv tus tib neeg uas lawv xa koj qhov khoom no tuaj puas yog? Koj muab 10.000 rau lawv tus tib neeg xa koj qhov khoom no tuaj ces nws yog xws li tổng tag nrho yam khoom uas koj yuav mas nws lub giá yog 40.000, 40 nghìn. Ces koj tsum muab phí rau tus neeg xa qhov khoom ntawd tuaj nws 10 txheeb thiab tổng cộng ces 50 txheeb, 50 nghìn na. Xws li koj ua tag cov no lawm ces koj cia li nias rau lub no, lub xov tib no, koj nias rau qhov no, koj nias rau qhov no ces nhận email để nhận quà tặng và thông tin. Koj nhận koj tus email rau qhov no ces koj cia li ib teg lub nram qab lub đa ha no puas yog, koj ib teg lub no ces nws tau lawm. Mas koj cia nyob xws li tog li ob hnub ne, peb hnub tej ko ces lawv xa kiag tuaj txog ntawm koj lawm, tuaj txog koj mas koj mam li them nyiaj rau lawv xwb. Mas nws kuj yog ib qho yooj yim rau peb, tsis tas koj yuav mus nrhiav yuav li. Txawm koj yuav yuav khoom dab tsi los koj ua ib yam nkaus li ib zaug no kuv qhia ntag. Koj đa sau chaw nyob rau npe rau ib yam nkaus, ho muaj ib txhia muaj tej yam khoom mas lawv kom yuav sau txuj, lawv vim tias kev no ntau lawv kuj tsis paub tua thiab. Lawv tsuas paub tias koj, piv xam koj nyob thành phố no ces nws muaj ntau ntau txuj kev, lawv tsuas paub tias koj nyob khu ntawm no, no ces lawv tsis paub tias koj nyob rau qhov twg no ces lawv kom koj sau koj txuj kev ntawd ne, saib yog đường dab tsi ne, lub nyag koj nyob no nws yog, lub xuv nyag koj nyob nws yog nyag dab tsi, seb piv xam koj nyob ib theem ces koj sau ib theem, koj nyob pes tsawg theem no ces koj sau theem uas koj nyob ntawd, ces lawv thiaj paub xa tuaj. Thaum kws lawv tuaj txog kiag ntawm ib thaj tsam li ntawm koj ces lawv yuav xa, lawv cửa hàng yuav xa Gmail thông báo rau koj ua ntej thaum kws koj cov khoom tuaj yuav txog koj. Thaum kws tuaj txog kiag nyob rau ntawm koj thaj chaw lawm ces lawv yuav hu koj tus xov tooj tuaj ntsib koj. Tus xov tooj uas koj rau ntawd yuav tsum yog tus xov tooj uas koj tab tom siv ntawm koj lub maiv, txhob muab lwm tus li xov tooj los tso, tsam lub sij hawm lawv coj tuaj ntawd lawv ho hu koj tsis nyob lawm ces ho tsis muaj neeg mus txais qhov khoom ntawd ces yog tias lawv tos tsis muaj neeg txais qhov khoom ces lawv yuav muab qhov khoom ntawd xa rov qab mus. Ces koj yuav tsum nco ntsoov tus xov tooj uas koj tso ntawd yuav tsum yog koj tus xov tooj na. Xws li piv xam koj xav yuav dab tsi los koj rau qhov no ces koj rau lub npe rau ces nws tau tag nrho li lawm. Piv xam koj xav yuav ris yuav tsho no ces koj sau quần áo, mua bán quần áo na. Puas yog? Tawm kev li no tuaj. Thaum tawm no ne, peb nias kiag mus seb nws tawm li cas. Peb nias mus rau qhov no na, mua bán quần áo. Thời trang no puas yog? Nws tawm no tuaj na. Nws cov ris tsho no mas nws yog ib cov ris tsho uas xim kawg na. Áo thời trang mas lawv cov no yog cov ris tsho uas koj saib, piv xam lawv cov duab no, piv xam tus tib neeg hnav mas yog lub tsho ntawd, lub tsho koj yuav yuav ces koj xav yuav lub tsho no ces koj dag tuaj nws áo sơ mi nam puas yog, váy màu nam đậm puas yog. Xws li lub no mas yog 200 txheeb, 200 txheeb puas yog? Nws muaj cov kim muaj cov pheej yig, seb koj nyiam yuav li cas na, 200 txheeb na. Koj nrhiav ne, koj nrhiav, koj yog txiv neej ces koj yuav tsho txiv neej, koj yog poj niam ces koj yuav tsho poj niam. Nws muaj ntau ntau yam no puas yog? Muaj ntau yam no na. Koj yuav ces koj cia mus rau npe, rau koj tus Gmail, xov tooj, chaw nyob rau lawv xa tuaj lawm. Xws li saum no, piv xam koj xav yuav, yuav dag guitar seb puas tawm na. Yeej tawm xwb xwb na. Tawm no na. Sawv daws siab ntev, vim tias mam muaj ntsis iau zog lawm. Tawm no tuaj puas yog? Thov txim yom. Nhanh chóng, thov txim, lub npe tsis yog lawm. Lub no thiaj yog ne, mua bán đàn guitar no ne, no thiaj yog. Peb nias kiag mus seb. Tawm tuaj lawm na. Xws li cov đàn no, cov đàn guitar no ces nws muaj giá huv si. Xws li cov no, lub no 1.590.000 na, 1.590.000. Xws li cov no koj nrhiav, xws li qhov no no ces yog tus kws koj chỉnh dây đàn, koj chỉnh dây đàn na. Xws li koj muaj lub đàn tiam sis nws lub chỉnh dây đàn koj piam lawm ces koj yuav lub no mus thay, 175.000. Xws li lub no mas yog lub nam châm, lub nam châm kws xws li lawv cov đàn thooj nkaus npab ko, lub nam châm ko na, lub nam châm uas nkis ko. Nws muaj ntau ntau yam seb koj nyiam lub twg, koj nyiam lub twg ces koj cia li đào lub ntawd tuaj xwb, ces lawv yuav xa kom txog kiag ntawm koj. Xws li koj yuav dab tsi koj kuj sau ib yam nkaus xwb mas puas yog? Koj sau ib yam nkaus no ces nws yuav tawm tuaj lawm. Xws li koj yuav máy quay phim no puas yog? Koj yuav máy quay phim, máy vi tính lossis máy quay phim kuj tau ib yam nkaus. Peb sim mus saib máy vi tính seb nws tawm li cas na. Máy vi tính này, máy tính bảng, phụ kiện cấu hình mạnh, laptop no puas yog? Lub cửa hàng Lazada này. Nws yuav tawm tuaj li no na. Thaum kws koj pom cov máy no puas yog? Bộ máy tính game no puas yog? Internet. Xws li yog ib bộ máy chơi game có cấu hình tốc độ cao này, cấu hình mạnh na, nws yog 6.909.000. Lub giá thaum tshiab mas yog lub giá thaum tawm kiag mas cov no nws tsis yog cũ na, nws yog mới, mas thaum lawv nyuam qhuav sản xuất tau kiag mas lub giá yog 7.500, tiam sis lawv muab hạ xuống ua 6.909 xwb. Xws cov no, cov no cov ib co cây máy tính. Yog tias koj twb muaj máy tính, tsis yog koj lub cây máy tính piam no ces koj cia yuav lub cây xwb. Koj xav yuav piv xam cov cây máy tính no, piv xam cov cây máy tính, koj yuav ces koj nias mus kiag rau ces lawv seb lawv yeej tso lub cây máy tính no nws bộ nhớ li cas ne, ổ cứng li cas ne, RAM li cas ne, RAM tsawg gig lossis cấu hình npaum li cas, lawv yeej qhia koj tag nrho seb koj yuav ces koj đào xwb. Zoo nkauj kawg li na. Nws kuj muaj cov kim cov pheej yig. Li no puas yog? Cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom, piv xam tej lub sij hawm peb muaj hauj lwm ntau ntau yam, peb mus tsis tau ntawm kiab khw, peb mus yuav tsis tau lawm ces peb đào, peb muab xov tooj đào li no lossis koj muab laptop, koj muab dab tsi sau los yeej tau ib yam nkaus, tsuas yog koj lub máy lossis koj yam ntawd vau tau internet xwb ces koj vau, koj đào tuaj ces nws yuav yooj yim rau peb txhua leej txhua tus yom. Kuv coj nej los ua li no xwb, yog tias nej leej twg tseem ua qhov twg tsis tau no los ho hais kuv, kuv mam li qhia rau nej. Cov no mas kuv ntseeg hais tias nej yeej ua tau nkaus xwb vim tias nws yooj yooj yim, tiam sis tsuas yog muaj ib txhia nws tseem tsis tau paub ua xwb. Yog tias nej pom kuv zaj video no, nej saib tag lawm ces nej yuav paub ua, rau qhov tias cov no mas nws yooj yim. Nyob zoo sawv daws.